פאר יאר צוריק, א איד פון ארץ ישראל, א שטיקל ביזנעסמאן, ער פארט ארום אין די וועלט מאכן ביזנעס, ס'איז עשרת ימי תשובה, און ער איז ערגעץ אין יוראפ צו מאכן ביזנעס, די פלאן איז געווען ער מאכט א stop אין דייטשלאנד א טאג פאר יום הקדוש, און פון דארטן ביינאכט כאפט ער א פליגער אויף ארץ ישראל, און אזוי איז ער צוריק יום כיפור אין ארץ ישראל ביי זיך אין זיין הויז אין בני ברק מיט זיין משפחה, און מען גייט זיך גרייטן צום הייליגן גרויסן טאג. למעשה, מהשם מצעדי גבר, דער רבונו של עולם האט א חשבון מיט יעדן איינעם, ער קומט אן אין עירפארט, די flight הייבט אן ווערן delayed און delayed און delayed און delayed ביז cancelled, און דערווייל זענען אריבער די שעות, ס'איז שוין ערב יום כיפור, ער מאכט א חשבון די נעקסטע flight אויף ארץ ישראל, ס'איז נישט דא. פאר יום כיפור זעהט ער זיך נישט אריין, און ווי מ'ווייסט די עירפארט אין ארץ ישראל שליסט צו די טויערן פאר יום כיפור, ס'איז שוין אביסל פאר, אזא שעה פארדעם, ס'איז געענדיגט, ס'איז נישט מעגליך. ער איז דא stuck אין דייטשלאנד, האט נישט קיין אהנונג ווי ער גייט, נישט קיין אהנונג, פיין, וועט אריינטשעקן א האטעל, ער פארט עפעס אריין אין שטאט, אריינטשעקן א האטעל. נאר צו טראכטן איין מינוט וויאזוי א איד א בעל משפחה, מאן האט א ווייב מיט קינדער, פילט ערב יום כיפור אליינס אין דייטשלאנד, ער דארף מאכן די טעלעפאן call אהיים און בענטשן די קינדער over the phone, זאגן פאר יעדן איינעם דעם יברכך ה' וישמרך over the phone. צינדן עפעס א לעכטל דארט, מ'ווייסט נישט ווי אין די האטעל קען מען צינדן, די קיטל האט ער נישט, די שטריימל האט ער נישט, בעקיטשע האט ער נישט, ער איז דא מיט א רעקל, נישט מיטגעברענגט אפילו קיין שיך, קיין קיין ווי הייסט עס יום כיפור שיך, וועט ער שוין מוזן גיין מיט זאקן, דארף מען יעצט זוכן א שול, ס'איז יום כיפור, דער איז צובראכן אינגאנצן, צוקראקט אינגאנצן. שוין, מען גרייט זיך, רופט אהיים, טאטי נישט דא, די קינדער וויינען אויפן phone, טאטי אונז וויל מיר דיך האבן יום כיפור אינדערהיים, ער איז נישט דא. דער איד איז מברר ווי איז דא א שול דא נישט ווייט, און ער שלעפט זיך ערב יום כיפור ווי א עכטע לא עלינו, א וואכעדיגע רעקל, נישט קיין קיטל, טלית האט ער געהאט, טלית און תפילין, מיט זאקן, גייט אין שול מיט זאקן, אן גארנישט. ער קומט אריין אין שול, ער האט נישט געגלייבט אזויפיל אידן דאווענען דא אין א שול, דייטשלאנד, אנגעפאקט, שטייט אין די back, ער בעט איינער צו ער קען אריינקוקן מיט זען מיט זיין מחזור, ממש, און מען הייבט אן די דאווענען, עס הייבט זיך אן, מען הייבט אויס די ספר תורה, אוי זורי יד הצדיק, די גאנצע זאך, מען הייבט אן כל נדרי. און ער איז צוזעצט, צוביסלעך ווייסטו, טראכט, לאמיר זיך אריינלייגן אין די מצב, לאמיר פארגעסן, ס'איז יום כיפור, געענדיגט, איך בין אליינס, איך בין דאס, געגאנגען. מ'הייבט אן כל נדרי, עס גייט נישט איבער קיין מינוט ער הייבט אן וויינען, ער קען נישט, ער פילט אזוי emotional, איך וויל גארנישט, איך האב נישט קיין יום טוב. א פלא איז, דער חזן נעמט זיך אויך וויינען. ער קוקט, א יונגע חזן, זעט נישט אויס צו אלט, זעט, קען נישט זיין צופיל מער ווי פערציג יאר אלט, ער איז נישט קיין Holocaust survivor, כ'מיין אונזערע זיידעס האבן געוויינט ביי כל נדרי, א חזן, כ'מיין אונז וויינען אויך ביי כל נדרי, אבער א חזן ווי נישט ווי דארף זיין controlled, ער דארף שטיין, ער דארף פערפארמען, זעלטן א חזן זיך געבן אזא צובויכע גלייך אנהייב כל נדרי, ס'איז מיר אינטערסאנט, און ממש דער חזן קומט נישט צו ווארט, ער שטיקט זיך, פיין אזוי גייט עס, מ'זאגט כל נדרי איינמאל. און מ'הייבט אן א דריטע מאל כל נדרי, א צווייטע מאל, און דער חזן וויינט ווידער, די דריטע מאל די זעלבע זאך, די אינגערמאן איז געווען זייער אינטערסאנט וואס דאס איז, מ'גייט ווייטער ונסלח די גאנצע זאך, די שהחיינו, און מעריב, מ'ענדיגט מעריב, און דער חזן, זיין מנהג איז אז מ'ענדיגט מעריב גייט ער ארום די גאנצע שול און געבט יעדן איינעם א האנט, גוט יום טוב, גוט יום טוב. אזוי איז עס דארטן. דער חזן שטייט שוין ממש ביי די back, און דער נעבעך שטייט דארטן אן די שיך, מיט די זאקן, אזוי מיט די רעקל, און דער חזן גייט צו צו אים, אזוי אויף אידיש זאגט ער אים, גוט יום טוב, זעסט עפעס אויס אזוי, קענסט אידיש? זאגט ער יא, איך הייס חזן צדוק גרינוואלד, איך וואוין אין ארץ ישראל, און גראדע דער איד ר' צדוק גרינוואלד קען איך, איך האב געלערנט מיט אים צוזאמען דא אין אמעריקע אין ישיבה, און ער פרעגט אים, ווי האסטו דא אריינגעבלאנדזשעט? זאגט אים don't ask, פרעג נישט, איך בין דא פאר ביזנעס, איך בין שטעקן דא, איך פיל אזוי צוקנאקט, איך בין אזוי צוזעצט. דער חזן זאגט אים הער אויס, ס'איז נישט דא, ביסט פערצופאל דא, אז דו ביסט דא האסטו געדארפט זיין דא. שוין, ער הערט דער חזן רעדט צו אים אזוי שיין, זאגט ער אים, חזן גרינוואלד, איך קען דיר פרעגן א personal שאלה? זאגט ער, פרעג. הער מיך אויס, דו זעסט אויס א פיינע איד, בין אויך נישט ווער ווייסט וואס, כ'מיין ביסט א חשוב'ע איד, איך קען דיר נישט, איך רעד נאר מיט דיר אפאר מינוט, די בכיות וואס דו האסט אראפגעלייגט ביי כל נדרי, פאסט פאר תלמידי בעל שם. ביסט א חזן דא אין דייטשלאנד מיט אפאר אידן, פאר וועמען פאר וועמען האסטו דא געוויינט? זאגט ער, פאר וועמען האב איך געוויינט? וויינט פארן אייבערשטן. זאגט ער, חזן, ס'איז. זאגט אים דער חזן, לאמיר דיר זאגן, ס'איז שוין אפאר יאר וואס ווען איך קום צו כל נדרי וויין איך, איך קען נישט קומען צום ווארט. לאמיר דיר פארציילן. איך בין געווען חזן אין פראנקפורט, א גרויסע שול אין פראנקפורט, אפאר אפאר הונדערט אידן דאווענען דארטן, קרוב צו טויזענט אידן. ס'איז יום כיפור, און דו ווייסט פונקטליך וויפיל ארבעט א חזן האט יום כיפור. דאס איז צוצוגיין צום עמוד כל נדרי, מעריב, שחרית, מוסף, נעילה, אלע תפילות, מנחה איז אביסל א break, ס'קומט מוצאי יום כיפור, I am done, איך האב נישט קיין כח. דער עולם גייט אהיים. אלע גייען צו זייערע הייזער אויספאסטן, איך זיץ אין די back פון די שול ווי א שמאטע, איך ריר זיך נישט, איך קען נישט. און אזוי גייט עס יעדע יאר, די עולם גייט ארויס, די שמש קומט צו צו מיר, ער זאגט מיר, רבי גרינוואלד, ווען דו ביסט גרייט צו גיין, just מאך צו די lights, ער שליסט שוין טיר, די main טויערן זענען שוין פארשלאסן, איך דארף נאר צומאכן די lights, צאמפאקן מיין היטל מיטן קיטל, מיט די טלית אלע זאכן אריין אין די בלעמער, איך מאך צו, איך גיי ארויס פון א זייטיגע טיר, איך שליס צו און איך גיי. יענע יאר, איך גיי ארויס פון שול, איך האב פארמאכט די lights, איך גיי ארויס פון שול, און איך זע ווי ס'שטייט א מענטש מיט לאנגע האר, אבער לאנגע האר, אין דייטשלאנד, ביי די טויערן פון די שול, און ער האקט אויפן טויער, און ער האקט! און איך זעה דאס, איך פארשטיי גלייך דאס איז אנטיסעמיטיזם. א מענטש מיט לאנגע האר אין דייטשלאנד האקט אויף א טיר פון א שול. איך האב נישט מורא געהאט. זאגט האלא! איך ווייס נישט אויף וועלכע שפראך ער זאגט אים דארטן. יענער דרייט זיך אויס און ער זאגט, פארוואס איז די שול נישט אפן? ס'איז דאך כל נדרי היינט! איך געב א קוק, איך זע א קליינע קאפל דא צווישן די גאנצע וואלד, איז דא דא א קאפל צוגעטשעפעט. און איך זאג אים, וואס כל נדרי? כל נדרי איז געווען נעכטן. זאגט ער, ניין! זאגט ער, היינט איז כל נדרי! פארוואס איז פאר די טויערן פארמאכט? עפנטס אויף! איך זאג אים, רבי איד, איר האט א טעות, מ'האט פריער געדאווענט מעריב, מ'האט געענדיגט יום כיפור, יעצט פאסט מען אויס, אלע זיצן אין די הייזער, אלע אידן זענען אין די הייזער, און מען עסט א פיין שטיקל קאקאש cake, דאס איז עס, ס'איז געענדיגט. און איך מיין איך בין אזוי funny מיט אים, און דער איד זאגט מיר, וואס? יום כיפור איז געווען נעכטן? זאג איך, יא, יום כיפור איז געווען נעכטן. ניין! ניין! ער זעצט זיך אויפן floor, ניין! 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 און ער נעמט זיך וויינען. איז עפעס א מאדנע זאך? וואס איז דאס זאך? לאנגע האר, קליינע קאפל, וואס איז דאס? איך זעץ מיך אוועק לעבן אים, איך זאג אים, רבי איד, אפשר קען איך הערן וואס גייט פאר? זאגט ער, הער מיר אויס, מיין טאטע איז געווען א Holocaust survivor. איז אריבער די קריג. די ביטערע זאכן וואס איז געשען ביים קריג האבן אים צומישט. ער איז נאכן קריג ליידער געווארן, ער האט אפגעלאזט אלעס וואס איז געווען. ער האט געהאט פארן קריג ווייב, קינדער, איך האב געהאט ברידערס פארן קריג, ער האט אלץ אפגעלאזט. אפגעלאזט ליידער אלעס, געלעבט א גוי'אישן לעבן דא אין דייטשלאנד. איך האב ניטאמאל געוואוסט איך בין א איד. ס'איז אבער געקומען די טאג וואס ער גייט פון די וועלט. מיין טאטע ליגט אין שפיטאל, חרוב קראנק, דאקטוירים געבן נישט צופיל צייט. איך שטיי ביי מיין טאטע'ס בעט, און מיין טאטע זאגט מיר די ווערטער, הער אויס, דו ווייסט אז אונז זעמיר אידן. איך האב דאך געהערט פון דעם. איך וויל דיר זאגן איין זאך. איך קען דיר נישט זאגן וואס איך פיל יעצט. איך דארף מיך באלד טרעפן מיט מיין טאטע. איך גיי מיך באלד טרעפן מיט מיין מאמע. איך וועל זיי קענען געבן תירוצים. ס'איז געווען א קריג, ס'איז געווען אלעס. אבער ס'טוט מיר וויי. איך טראכט שוין אפאר טעג אין שפיטאל צו איך זאל דיר זאגן אדער נישט, איך וואלט אזוי געוואלט זאלסט ווערן א איד אינגאנצן, איך קען דיך עס אבער נישט הייסן, וואס איך האב נישט געטון קען איך דיר נישט הייסן, אויב דו האסט עס נישט געזען ביי דיין טאטן פארוואס זאלסטו עס טון? אבער איין זאך געדענקסטו האסט יא געזען ביי דיין טאטן אלע יארן, יום כיפור אין שול בין איך געגאנגען, זאג מיר צו דו פארפאסט נישט קיין יום כיפור אין שול. איך שטיי איך זעה נעבעך מיין טאטע ענדיגט זיין לעבן, עפעס האט זיך געגעבן א וועק אויף, איך האב מיך גענומען וויינען, איך האב נישט פארשטאנען אפילו פארוואס, איך האב געזאגט טאטע איך זאג דיר צו, יום כיפור וועל איך זיין אין שול יעדע יאר. אפאר מינוט שפעטער, איך זעה די numbers drop ן, מיין טאטע ציט אריין זיין לעצטן אטעם, דאקטוירים קומען אריין און מען דעקט אים צו. ס'איז שוין 17 יאר, כ'האב נאכנישט פארפאסט קיין איין כל נדרי, כ'האב נישט פארפאסט קיין איין יום כיפור, איך פארשטיי נישט ווי אזוי איך האב געמאכט א טעות, איך האב נישט געקוקט אין די לוח אין די ריכטיגע טאג, איך גלייב נישט, דו פארשטייסט נישט, נאר דאס מאכט מיר א איד. מיין איינציגסטע אידישע identity איז דער כל נדרי. און דא שטיי איך און ער נעמט זיך וויינען. דער חזן צדוק זאגט, איך קוק אים אן, איך זע ווי דער איד וויינט, איך זע פאר מיינע אויגן א איד וואס דאס איז עס, די part פון כל נדרי, דאס איז זיין אידישקייט, איך לייג תפילין, איך היט שבת, איך צי אויף א משפחה מיט קינדער מיט אלעס, ער האט גארנישט פון די אלע זאכן, ער האט נאר דאס. איך האב געוואוסט וואס איך האב צו טון יעצט. איך זאג אים, מיין טייער איד, שטיי אויף. איך לייג מיין האנט אויף זיין רוקן. איך גיי צו די back פון די בית מדרש, צו די זייטיגע טיר, דארט האב איך די שליסל. איך עפן אויף די טיר, איך זאג אים, קום אריין מיט מיר. איך האב געעפנט די lights. איך בין צוגעגאנגען צו די בימה. איך האב געעפנט דעם בימה, ארויסגענומען מיין קיטל, ארויסגענומען מיין טלית, ארויסגענומען מיין הוט, ארויסגענומען די גארטל. און איך זאג אים, מיין טייער קינד, אונז האבן נישט קיין מנין, אבער א מזומן האבן אונז יא. אונז דריי וועלן מיר יעצט זאגן די כל נדרי. ער זאגט מיר, דריי? זאג איך אים, יא. די דריטע זעט מען נישט. דער אייבערשטער טוט זיין דא מיט אונז. ער וועט אננעמען אונזער כל נדרי אזוי אויכעט. איך האב מיך אנגעטון מיין טלית, איך האב מיך אנגעטון צום הוט, איך האב נאכנישט אויסגעפאסט. גאנץ כלל ישראל האט שוין אויסגעפאסט פיין, איך פאסט נאך, איך בין שוואך, איך האב אנגעטון די גאנצע מעשה, דער איד שטייט נעבן מיר מיט א אפענע מחזור, און איך עפן צוריק מיין מחזור, ולא פחות ולא יותר, על דעת המקום ועל דעת הקהל. וישיבו של מעלה וישיבו של מטה היו אני מתהילים להתפלל אוי כל נדרי וסודי ישבי אזוי זאג איך דארטן דעם כל נדרי איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל. איך ענדיג די כל נדרי, איך קוק מיך ארום, איך קען דיר נאר זאגן איין זאך, איך ווייס פונקטליך וואס א חזן טראכט ביי כל נדרי. אביסל טראכט מען טאקע פונעם אייבערשטן, אבער רוב צייט בין איך פארנומען צו טראכטן צו איך מאך sense, צו דער עולם איז happy מיט מיין ארבעט, צו איך געפעל די board מיט יעדן איינעם. דאס איז געווען מיין ערשטע כל נדרי אין מיין לעבן וואס איך דאווען פיר ליידיגע ווענט מיט איין מענטש, וואס איך האב געפילט יענעם כל נדרי, איך האב געפילט איך נעם יעצט א מענטש און איך בין אים צוריק מקשר צו זיין טאטן, איך בין אים צוריק מקשר צו די שיינע יארן פארן קריג, איך בין אים צוריק מקשר צו זיינע זיידעס ווייטער פריער און העכער. איך ענדיג כל נדרי, איך זאג דעם ונסלח, איך זאג דעם סלח נא, ביז דעם ברכה פון שהחיינו, דאס האב איך נישט געמאכט, איך כאפ מיך ארום מיט דעם איד, אונז ביידע וויינען, אונז קען מען נישט stop ן צו וויינען, פרעג מיר נישט פארוואס, אבער איך קען, ס'רינט פון מיינע אויגן נאך און נאך, און אונז כאפן זיך אן, און אונז טראכטן דעמאלטס נאר איין זאך, אוי טאטע, טאטע, דו ווייסט דאך, טוט זיך בישיבה של מטה רחמים שלם, נעם ארויף אונזער טרערן דארט בישיבה של מעלה. מיין קינד ישראל, איך הער דיך דאווענען אלעמאל, דאווען ווייטער אולי חי, ווייל דו ווייסט דאך אליין אז דו דאווענסט אזוי שיין. טייערע אידן, זאגט ער ווייטער דער חתן צו דעם איד, זאלסטו וויסן אז פון דעמאלטס יעדע יאר ווען ס'קומט צו כל נדרי, איך זע שוין נישט דעם שול, איך זע שוין נישט די מענטשן ארום מיר, איך זע דער איד וואס איז דעמאלטס געשטאנען מיט מיר. איך האב פאר דיר א מורא'דיגע surprise, זאגט ער אים, א יאר שפעטער ווען איך קום אין דעם זעלבן שול אין פראנקפורט, קומט צו צו מיר א איד נאכן דאווענען, און ער געבט מיר א האנט, און איך פרעג אים ווער דו ביסט, זאגט ער, אפשר דו קענסט מיר נישט ווייל דו כאפסט נישט דעם קאפל מיט די בערדל, מיט די פאה'לעך ארום די אויער פון דעם גרויסן ריזיגן טשופע, דא אפאר שיינע פאה'לעך אונטער דעם אויער מיט אזא איידלקייט, און ער זאגט מיר, דו האסט נישט קיין אהנונג ווי דו האסט געטון צו מיר דעם יאר. האסט מיר אריינגענומען אין שול ווען די טויערן זענען געווען פארמאכט, די טויערן זענען געווען פארמאכט, איך האב געקלאפט און געקלאפט און איך געפין אויס אז איך בין אזא מין לא לנו, איך האב פארפאסט דעם יום כיפור, ביסטו געווען דער וואס האט מיר אריינגענומען פון א זייטיגע צימער און האסט מיר אריינגעציקט אין שול און דו האסט געטון מיט מיר א זאך וואס מאכט נישט קיין sense, היינט איז נישט כל נדרי נאכט, לאמיר מאכן א פרישע כל נדרי. איך האב געפילט דעם connection צום אייבערשטן נאך יענעם כל נדרי, אז איך האב מיך נישט געפוילט, און איך האב אנגעהויבן מער מברר זיין פאר מיין יהדות, מער מברר זיין פאר מיין אידישקייט. איך האב מיך עפעס מקשר געווען מיט עפעס א בית חבד, און זיי האבן מיר גענומען און גע guide ט, און ביז יעצט נעם איך זייער הדרכה. איך בין געווען יעצט פאר ימים נוראים ביי מיין טאטנ'ס קבר, און איך האב אים געזאגט, טאטע, האסט טאקע נאר געבעטן פון מיר צו קומען כל נדרי אין שול, אבער איך ווייס אז דו האסט געוואלט אסאך מער פון כל נדרי, און דא בין איך און איך האף איך געב דיך דעם נחת רוח. טייערע אידן, ס'איז א מורא'דיגע שיינע מעשה, אבער לאמיר קענען ארויסנעמען דעם מושכל. אמאל איז עס אונז און אמאל איז אונז עס א קינד. וואס אונז קוקן אים אן ווי עפעס אזא מין האלבע לא לנו, עפעס איינער וואס האט פארשפעטיגט א כל נדרי, לאמיר נישט זען דאס, לאמיר זען ווי ער שטייט ביי א פארמאכטן טיר און ער קלאפט און ער וויל אריינגיין און ס'גייט נישט. וויפיל מאל מאכט זיך אין אונזער לעבן אדער אונזערס א קינד'ס א לעבן ווי ער שטייט ביי א פארמאכטן טיר און ער וויל עפענען, לאמיר זיך קענען עפענען א זייטיגע טיר, לאמיר קענען עפענען פאר אונזערע קינדער א זייטיגע טיר און זאגן מיין טייער קינד, כ'ווייס ס'מאכט נישט קיין sense, איך ווייס אז אונז זעמיר אין א מצב, אונז זעמיר אין א דור וואס אלעס פארט מיט א מורא'דיגע סיסטעם, לאמיר קענען זאגן אפילו א כל נדרי ווען ס'איז נישט כל נדרי ביינאכט פאר דיר לאמיך עס טון, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס טוט צו א נפש פון א קינד, לאמיר האבן די שכל צו קענען פארשטיין א קינד אפילו ווען מ'איז נישט ממש, ער איז נישט ממש אין די סיסטעם, ווייל פארשטיי אז די קינד טוט עס נישט ווייל ס'איז שלעכט נאר ווייל ער שטייט ביי א פארקנאקטע טיר. אונז האמער אלעמאל דעם זייטיגן טיר ווי אונז קען מען אריינגיין. וואס מיינט עס תשובה? וואס מיינט עס חרטה? דער רבונו של עולם זאגט, ס'איז נישט דא קיין פארמאכטע טיר. ווייל ווען דו שפירסט אז ס'איז דא א פארמאכטע טיר, קענסטו זיין זיכער אז ס'דא עפעס א זייטיגע טיר אין די זייט וואס דארטן קענסטו אריינגיין. אידן זענען געקומען דא צו דעם שבת מיט כל מיני פראבלעמען, כל מיני זאכן ווי זיי פילן די טיר איז זיי פארמאכט. נו, העט מען גיין צו קרבתנו העט פרובירן, העט מען רעדן מיט דעם, רעדן מיט יענעם. רבותי ס'איז אלעמאל דא א זייטיגע טיר, א זייטיגע טיר וואס דארטן קען מען זיך נאך אריינכאפן. די טיר איז תפילה, די טיר איז בטחון, די טיר איז נאך אביסל זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, און ווען מען טוט דאס איז מען זוכה צו הערן ווי דער רבונו של עולם זאגט אונז, אוי מיין קינד אוי ס'איז שווער צו פאלן דיר א טרער, מאך אויף דיינע אויגעלעך און זע, איך האב דיך ליב אן א מאס, אן א שיעור, אן א צאל, ווייל דו ביסט דאך מיין קינד, מיין ליבע פאלק ישראל, קום נענטער צו מיר, ס'איז אפן מיין טיר, איך ווייס ווי דיין הארץ אוי ס'וועגט. שוין טויזענטער יאר, אויך ביי מיר בענקט זיך גאר, אחותי רעיתי מיין אייביגע. טייערע אידן איך בין מסיים מיט דעם, ס'איז געווען א שול שמחת תורה, שמחת תורה ביינאכט ווי יעדער ווייסט די אמאליגע שולן האבן די גרויסע הויכע ספרי תורה, וואס בדרך כלל ווען מען רופט דיך אויף צו גיין טאנצן תנו כבוד לתורה פרובירסטו צו avoid ן יענעמ'ס ספר תורה, דו זוכסט דו בעטסט אפשר קען איך האבן דעם קלענערן, אביסל שווער צו טאנצן מיט דעם הויכן. איז געווען א איד א עלטערע מענטש וואס מען האט געזען יעדע יאר, נישט נאר אז ער האט נישט קיין פראבלעם צו נעמען דעם שווערן ספר תורה, נאר ער זוכט דווקא אויף דעם שווערע ספר תורה צו טאנצן מיט דעם. און אידן האבן עס באמערקט יעדע יאר. מען פרעגט אים, זאג נאר, וואס איז דער שלעפן דער שווערע ספר תורה? דו ווערסט דאך עלטער, ווערסט נישט יונגער. זאג מיר לייכטע ספר תורות, די בחורים האבן אפילו נישט כח צו שלעפן די שווערע, וואס שלעפסטו די שווערע? זאגט ער, איך וויל דיר זאגן איין זאך, ביים קריג בין איך געווען א אינגל פון צען יאר אלט, אונז זעמיר געלאפן אויף א מארטש, די דייטשן האבן אונז געמאכט לויפן, די דייטשן ימח שמם וזכרם, איינע פון די וועגן ווי זיי האבן געפייניגט אידן איז געווען, מען האט געמאכט אידן לויפן מיילן, זיי זענען געזעצן אויף זייערע פערדלעך און זייערע cars און ארום געפארן, און זיי האבן enjoyed צו זען ווי די אידן קענען נישט לויפן אזוי שנעל, א איד וואס האט זיך אפגעשטעלט, אדער א איד וואס איז געגאנגען אויף א זייט, אדער א איד וואס האט זיך געזעצט, איז גלייך געשאסן געווארן. עס ליידן אסאך אידן ליידער, וואס האבן שוין דעמאלטס געהאלטן, לאמיר שוין בעסער געשאסן ווערן, זיי האבן זיך דווקא געזעצט שוין, שיס מיך איך האב שוין נישט קיין כח. איך בין א צען יעריג קינד, איך האב געפילט אינמיטן מיינע כוחות לאזן זיך אויס, איך בין געלאפן מיט מיין טאטן, איך זאג אינמיטן טאטי דאס איז עס, איך קען נישט מער, און מיין טאטע האט מיך אויפגעהויבן, איך בין גאנץ אויסגעדארט, אבער איך בין פארט א צען יעריג קינד, און ער האלט מיר און ער לויפט מיט מיר אזוי, און אזוי לויפט מען און לויפט מען און לויפט מען, מען האלט נישט נאך א ווער ווייסט ווי לאנג לויפן, און איך פיל ווי מיין טאטע מוטשעט זיך מיט מיר, ער דרייט מיך אהין, ער דרייט מיך אהער, ער פרובירט אזוי, און איך בעט נאר איין זאך, הייליגער באשעפער, איך קען שוין גארנישט בעטן פון מיין טאטן, מיין טאטע גייט שוין אויס באלד, ער זאל מיך נישט אפלאזן, ווייל איך האב שוין נישט קיין כח, איך האב נישט קיין כח, איך בעט דיר הייליגער באשעפער, און אינמיטן הער איך ווי א מענטש אין back פון מיין טאטע זאגט פאר מיין טאטן, רב שיע, לאזט אפ אייער קינד, איר וועט נישט קענען אזוי, איר וועט נישט קענען, לאזט אים אפ, לויפט אזוי, איר וועט נישט קענען. און איך הער די ווערטער, און איך בין frozen, און מיין טאטע דרייט זיך אויס צו דעם איד, ער זאגט אים, איך האלט אים, ער האלט מיר. איך האלט אים, ער האלט מיר, און אזוי איז ער ווייטער געלאפן, און אזוי האב איך מיך געראטעוועט מיין לעבן, מיין טאטע האט עס נישט איבערגעלעבט, מיין טאטע איז נעבעך געהארגט געווארן ביים קריג, איך האב איבערגעלעבט, און דער ווערטער קלינגט מיר א גאנצע צייט, איך האלט אים, ער האלט מיר. איך בין אריבער די קריג, איך האב געזען די חסדי השם, ס'מאכט נישט קיין sense וויאזוי איך בין אריבער אזא קריג, איך האב געקענט פאלן, גלייב מיר אסאך מענטשן נאכן קריג האבן זענען געפאלן שטארק, איך האב מיך געהאלטן. דו ווייסט פארוואס? ווייל איך האלט אין איין טראכטן, ווען אונז זעמיר נישט קיין אידן, און ווען אונז האבן נישט די אמונה אין דעם בורא כל עולמים, ווען אונז האבן נישט דעם תורה, וואלט מען אונז געפאלן. אונז האלטן נישט די תורה, די תורה האלט אונז. און זייט דעמאלטס בין איך מקפיד יעדע שמחת תורה צו נעמען די שווערסטע ספר תורה וואס די שול פארמאגט, צו טאנצן מיט אים, און בשעת מען זינגט זאג איך די ווערטער נאכאמאל און נאכאמאל, איך האלט נישט אים, ער האלט מיר. איך האלט נישט די תורה, די תורה האלט מיר. רבותי, אונז זעמיר געקומען דא צו א שבת, יעדער האט די קינד אינדערהיים וואס ער פילט וויפיל קען איך אים האלטן? טייערע אידן לאמיר געדענקן, טייערע אידן לאמיר געדענקן, די קינדער האלטן אונז, די קינדער דאס איז אונזער עתיד, די קינדערלעך וואס אונז האבן אינדערהיים דאס איז אונזער המשך, ס'קען זיין ס'איז אמאל שווער, אבער מ'וועט האבן די ריכטיגע ווערטער, אז מ'וועט האבן די ריכטיגע געדולד פאר יעדן קינד, וועט מען אלעמאל געדענקען אז נישט איך האלט דעם קינד, נאר דער קינד האלט אונז, דער קינד האלט מיר. און אוודאי און אוודאי, מ'האט זיך אזויפיל מחזק געווען דעם שבת אין קיום התורה והמצוות, נישט אז אונז זעמיר געווען שוואך ביז אהער, נאר שטענדיג דארף מען האבן דברי תורה צריכים חיזוק, לאמיר געדענקען, לאמיר געדענקען, אונז זעמיר שוין ממש ביי דעם סוף פון דעם גלות, לאמיר געדענקען אז די תורה האלט אונז אסאך אסאך מער ווי וואס אונז האלטן די תורה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, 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 כי התורה.